This is Unit 2, a new school year, Lesson 4, 1, 2, Buckle My Shoe for 3rd grade. Pribor as usual, book, workbook, notebook, pencil, case, tablet. Ishodi, govorim različite naredbe i predstavljam ih u govoru, izvršavam ih. Govorim klasičnu pjesmicu, brojalicu, engleske dječje književnosti. So let's learn, listen and repeat. Hajdemo učiti, poslušaj i ponovi. Buckle my shoe. Buckle my shoe. Knock on the door. Knock on the door. Pick up sticks. Pick up sticks. Lay them straight. Posloži ih ravno. Lay them straight. A good fat hen. A good fat hen. Dig and delve. Dig and delve. Maids are courting. Maids are courting. Maids in the kitchen. Maids in the kitchen. Maids are waiting. Maids are waiting. My plate is empty. My plate is empty. Dakle, ovdje vidimo da su to malo drukčije riječi jer je pjesmica stara i dalje povijesti. A sada, open your book, page 26, and copy the title in your notebook. Stop the video. Lesson 4. Now let's 1, listen. 2, track 16. 1, 2. One, two, buckle my shoe. 3, 4, knock on the door. 5, 6, pick up the sticks. 7, 8, lay them straight. 9, 10, a good fat hen. 11, 12, dig and delve. 13, 14, maids are courting. 15, 16, maids in the kitchen. 17, 18, maids are waiting. 19, 20, my plate is empty. Now you can go back, vrati se nazad, and you can listen and read. Možeš ponavljati, zaustavljati video i ponavljati svaku kiticu za videom kako bi naučio čitati. Now, let's listen one more time and try to sing along. Copy 3 verses of your choice. Poslušaj još jednom i pokušaj pjevati uz video. Vrati ga opet nazad, a zatim prepiši 3 stiha po svome izboru. Workbook, pages 30 and 31. U radnoj bilježnici to su 30 i 31. First exercise, put the pictures in the right order. Poslaži sličice pravim redom. You can help yourself with the book. Pomozi si knjigom. Workbook, page 31, match. Spoji brojeve sa stihom. Možeš svaku crtu drugom bojicom. Do the exercises on Easy. Tu će ti pomoći tvoja učiteljica da se ulogiraš u Easy i odradiš tamo vježbe. Vrednovanje. Great, you can do it. Govorim i razumijem naredbe te pjevam i plešem uz pjesmicu. Well done. Većinom govorim i razumijem naredbe, pomalo pjevam i plešem uz pjesmu. I okay, but practice some more. Govorim neke naredbe, baš mi i nije sve jasno, pjevam malo, više plešem.